Күндү көрөөччүлэр, бу сарсыарда биһиги дьэ кыстык хаамыытын тула кэпсэтиэхпит. Онуоха биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Кыылы-сүөлү иитээһиҥҥэ племенной үлэҕэ кооперацияҕа уонна кыра хаһаайыстыбалары кытта үлэҕэ департамент салайааччытын солбуйааччы Алексей Дмитриевич Жирков үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарда. Дьэ, кыстыкпыт хайдах бара турарый? Оттон күн бүгүн бу ахсынньы 6 күннээҕи оперативнай сводканан биһиэхэ Саха сиригэр 204 тыһыынча биэһин төбө хороҕор муостаах баара бэлиэтэнэ уонна 204 тыһыынча 600 биэһин төбө сыспай сиэллээх. Онтон оппут астаатыгар биһиэхэ киирэр эбит буоллахпытына, күн бүгүн биһиэхэ 422 тыһыынча тонна оттоох олоробут. Ол аата уопсай бэлэмнэммит оппут объемуттан биһиэхэ 88 бырыһыана баар. Сиилэспит буоллаҕына хүбэ 1 тыһыынча тонна хиилэстэ олоробут. Сенажпытыгар буолла 12 аҥаар тыһыынча тонна сенаштаахпыт. Тохсунньу ый бастакы күнүр 2019 сылга биһиэхэ төрүт былаана диэн прогнознай данныйбытынан хороҕор муостаахпытыгар 189 тыһыынча 405 төбө буолуохтаах диэн былаанныбыт. Ол аата ааспыт сылыгы тэтэннээтэххэ биһиэхэ ноһула хэттэ бырыһыан дэһээти элбээһини күүтэбит. Онтон сыспай сиэлээхпитигэр биһиэхэ 183 тыһыынча 405 төбөнү Прогнозтубут ол аата ааспыт сылы тэннээтэххинэ биһиэхэ ноһылы алта бырыһыан кычааһын туга тахы курдук. Оттон ол сүрүн биричиинэтэ биһиэхэ буолар бу 2017 уонна 18 сыл биһиэхэ бу кыстыкпыт түмүгүнэн буолар. Ол аата биһиэхэ оттон быйылгы сылга төрүөхпүт аҕыйах диэххэ сөп, оннуттан бу ааспыт сыл эмиэ эмиэ кэккэ хаһаайыстыбаларга көрүөннэргэ поддержкалаах олорор. Ото кырдьык былырыын баччаларга номнуо биллэн турдаҕа дии. Бу били хоту улуустарга ыпсана ыарахан кыстык буолуоҕа диэн. Ону билигин хайдах прогнозтуубут? Оттон биһиэхэ бу ааспыт сылы кытынээтэхпитинэ ааспыт сыл атырдьах ахсынньы ый уон чыһылатыгар биһиэхэ 8800 төбө ылга эбии эбии аһылыкка киирбит буоллаҕына күн бүгүн биһи Саха сир республикабытыгар 800 төбө ылга аһылыкка эбии эбии аһылыкка киирэн турар. Онуттан маннык тэннээтэххиттэн биһиэхэ республикабытыгар оттон хаһан даҕаны чэпчэки кыстык буолбатах буолла бии. Тоҕус ый томороттумнулар дойду. Иннин аттыһын биир ханнар үсү, ханнара ыарахан. Тыһын биир уопсайынан эттэххинэ бу 18-19 сыл кыстык пока хаамыыта этэҥҥэ баран иһэр диэх. Тон былаанныахха сөп. Аны туран мин дьонтон истэбинэ, билигин ити араас улуустарга нэһилиэктэрэ наһаа элбэх ынахтары иһэн эрэллэр диэн баар диэн истибитим. Ынахтарыттан дьоннор арыый даҕаны кэнники хайаан эрэллэр диэн. Бу аха, бу төһө дьиҥнээх иһитиннэрииний дуу, хайдаҕый дуу, төттөрүтүн баҕар элбээн эрэрэ буолуо. Онтон инник биричиинэлэр эмиэ бааллар. Оттон били маннык көрдөххө биһиэхэ бу дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата, личное подсобное хозяйство диэн били аҕайатар. Ол курдук биһи чааһынай ыаллар били сүөһүнү көрөөччүлэр аҕайан иһэллэр буоллаа дии. Ол оннугар ол оннугар биһиэхэ бу бааһына хаһаайыстыбаларбыт уонна бу республика тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт төбөлөрө элбээн иһэр. Холобура. Онтон били холобура чааһынай ыаллар быллааны били орто хаастара биһэ биэһинтэ таҕыста. Сүөһүнү көрөөччү оттууллара мастыыллара ыарахан. Иннэ гынан били ол отторун мастарын сатаан оттоммокко хайабакка буолантан орох өттө били аҕайатарга уонна күһэйэргэ били күһэллэр күһэллэр аһаа оннуттан онуттан биһи ол хабыдыалын аччатарга биһи буттан кооперация системата биһи республикабытытта күскөллөхтөөх диэн биһи инникитин былаанныыбыт. Онтон ол оппут быйылгы тиэйии таһыы үлэтин объеммар былаанныыр эбит буоллаххына биһиэхэ оттон тыа хаһаайыстыба министерствотын иһинэн оперативный штаб үлэлии олорор. Ол онон оттон оройуоннарга эмиэ барылы бары улуустарга барылары бааллар оперативный штабтар. Күн бүгүн биһиэхэ улуус тас өттүттэн тиэйээһиннэригэр 7300 тонна бу улуустар тас өттүттэн тиэйээһиннэри окко былаанынан турар. Ону таһынан 3300 тонна сенаж тиэйээһинэ былаанынан турар. Ордук бэлиэтээтэр буоллахпытына биһиэхэ бу оройуон таһыттан тиэйэр улуустарга Нам улууһа баар, Өймөкөөн улууһа, Уус Алдан улууһа, биһиэхэ бу улахан уонна Горнай улууһа бу оройуон тас өттө тиэйэргэ потребностаалар оллор. Ото ити барыта кэмигэр тиэйиллиэ Ити барыта кэмигэр тиэйиллиэ. Сэб Алексей Дмитриевич бу үтүө сарсыарда биһи хоруйбутугар олус сөптөөхтүк уонна интэриэһинэйдик эппиттээбит кэрэйиэхэ биһиги махтанабыт уонна өрүү даҕаны биһиги ырдахпытына кэлэн ыалдьыттыыр буолаар диэн эһиэхэ этэбит. Ото бу чахчы даҕаны биһиги республика олохтоохторугар олус наадалаах иһитиннэриилэр буолаллар. Кырдьык ото кыстыкпыт этэҥҥэ эрэ аастын диэн ото баҕа санаабытын тиэрдибит. Онуттан бу ыйыллыбыт сроктарга бу от, мас барыта кэмигэр тиэллэн кэлиэ диэн бигэ эрэллээхпит.